Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer sheuqghae mirnae, iqnan khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Gaq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf nuisar of luf-ur. Iqnan aqgar ngaqpiq jawrgar lar-awr nae, ngaqpiq daef ngae dawqdaq daq-eu gharduq video daeqtaq lar lef. Arhuba ngar yawzaq-anr ngae daefle-eu dawqtawvluf guqdawq yaqlanr lafkhoer daefle-euq ma. Guqdawq yaqlanr lafkhoer daefle-awr nae, guqdawq yaqlanr lafkhoer cuiv huiqlar ngae, ngaqda bawqdaq baf-eu tsaqlar-awr nae, bawqdaq baf ler-euq gar bawrtsanq-anr shir-awr nae, bawrtsanq-anr shirbyov mae arlawr, bawrtsanq aqcawq nae duqpanq mae arlawr. Khoernar, ngaqda shirbyov baqdanae, ngar khawf yawzaq laer, ngaq aryuif khawf yawzaq laer ghae mirnae, ngaqma khawf maqmr dzaq maqkhawf dawr nya laer ghae mirnae, narhaq jawrgar jawrler-euq ma arlawr. Narhaq jawrgar jawrler-awr sanqbof jeq ya jawr-euq ma. Khoergawr nae nar, narhaq jawrgar jawr nae par ghofdov le ngaejawr-aq, Kalizaq pu tiq pu-anr par ghofle-awr, haeqgar ngaqpiq jawr-eu heu pu bae ghofnaq le-awr nae, ngaqpiq pyaq-anr ghoe ghoe-aer daef-euq ma arlawr. Ngar nga taq-anr nar-aq, ngaqpiq paeq-euq aqnyawq bo laer, ngaqma nga taq laer ngeur nar-aq, ngaqpiq paeq myawqhaer o laer, ardu pyav laer, aqyawf khar khaer jeq mr-aer heulof daef ma arlawr. Khoergawr nae nar, ngaq-euq aryuif tiq ghaq jawr-eu jir, aqyuif nyir tiq ghaq nae hawqsaq-anr mqmaq bijov ma laer lavkar jawrle-awq laer, ngaqpyaq arjeq-aer saq mirnae kurlar-euq mae arlawr. Khoerngae, sheuq-eu ir nya-aq, kmrte meuq laf-eu anqdzaq-awr nae tiqjawr-iq maqtsov tsaf nya, saertaef-aer maqjanr nya arlawr. Byov khaq-awr 35 khof byanlar ghaq ghofdov lar-euq mae arlawr. Khoergawr nae ghofdov lar nar, nymrdanq sar baw-awr yaq smr ghaq oeq ghaq jawrle-awr aryamq tsaqlar-awr nae Miqyaer nae par kur khof-euq mae. Iqnan ngar maernmr maqjawr ngar tiq ghaq taef-a. Ngaqma khawf 25-anr bae 75 byanlar-awr nae shir-euq mae arlawr. Haeqgar ngaqpiq heu nga taq laer ngeur nar-aq, ngaqma-euq aqyawr-euq nymrdanq nga arlawr. Teumirnae ngaqpiq laer tsaq-euq mae arlawr. Teumirnae ngaqpiq iqnan daef ngae, tiq ghaq lof-aer arbar daeq-eu khawf ngeur, tiq ghaq lof-aer video daeqtaq-eu khawf ngeur ma arlawr. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma iqnan. Ngaqma maqdaef khawf aqyawf daefluf mirnae, yawqha-euq aqma lof-aer yawzeu baw lafkhoer dawqdaq daq-eu gharduq ngaqpiq daef ngae video heu janrtaq ma. Iqnan heugar lar-awr nae, aqpiq aqyawf khawfni bidaeq taq ma laer aer mirnae, aqkawq-aq bifnaeq laf mirnae, heulof-aer video janrtaq jeq pyeuf ma. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer-aq, Miqyaer-euq guiqlanq mae. Gaq-eu aqyuif nyir deuq tiq ghaq-iq taqngaer de. Yiqlaqmir yawhuiq tiq yawzaq ngaq-anr, nawmaf uqma lafkhoer maqcaevle minav-aer ngar siqnya ma. Nawmaf aqma uqma lafkhoer nae maqdaef dovle minav-aer ngar tserdov taq-euq ma laer, Sanqpaq Miqyaer nae dawqma sarjax aertaq-euq khoer-aq, aqduimaf-anr khawf aer-eu mae arlawr. Teumirnae iqnan narhaq luf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr jir Sanqpaq Miqyaer tserdov taq mae de nyir deuq-or. Iqnan haeqgar ngaqpiq khawfni Sanqpaq Miqyaer nae tserdov taq-euq baqdanae aryamq tsaq ngae keuvni bidaef keuvlaf nga arlawr. 80 mqbyan lar-euq nyiq khof ca laq. Ngaqpiq tiqnan khof 78 byan mae arlawr. 78-aer keuvni Miqyaer sheuqghae bosav bidaef laf mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngaqma nga taq ngawr nar-aq, 75-anr shirbyov mae arlawr. Aerkhawfni, aqduimaf yawqghaq navluf aryamq tsaqlar nar tiqnan, ngaqma nae le-euq gar, Aqbyaqhaq Irtsav Yaqkov maf-euq jawrduq-anr Paqlaqtirsu-anr tiq ghaq lof-aer tanqpuq ler ma arlawr. Yawqghaq navluf iqnan gar haw-awr nae narhaq luf-eu yawqghaq navluf khoertav khawf, Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf laer, heumyavni sarkir kaq lafkhoer dawq ngaeq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Aqmeq.